Руслан! Салам алейкум! Сәке қалай? Сәке қалдыр қалай? Жақсыңдар ма? Сен? Сен бізге ақша қарсың. Соған кел. Қайда ақша? Мен сендерге ақша алған жоқпын ғой. Карта ұтылғанды ұмыттың ба не? Ой, ой, қайда? Баяғыда өтіп кеткен. Сен бе өзің жоғалтып деп бердің ғой сен? Ей, көп сөйлеме. Ақшаның орнында ғой, түсіндің ба? Брат, менде вообще ақша жоқ па? Нөл ғой менде. Жұмыста жоқ. Үйдің кредиті бар, нормал. Ей, сөзің қысасы, екіншісіне 5 мың қоясың. Түсіндің ба? Ха? 100 мың ғой, братан, сен маған 100 мың бердің ғой. Қанша уақыт өткенін білесің бе? А? Уақыт, ақша. Миллион болып кетпей тұрған кезде 2 күнде ақшаның орнында ғой, түсіндің ба? Бол, бол, бол. Айтпесе, өзің білесің ғой. Ұқтым, ұқтым. Түсіндің ба? Бос. Братан, сөйтері қарасай. Сен сақалың бар ғой. Е, сен нелері қарасай. Кезінде ақымақтықпен құмар ойын ойнағам. Сол құмар ойыннан ұтқан кездерім болды. Ұтқанымды ғана айтпаймын, ұтылған кездерім одан да көп. Ұтсаң үйде хансың ғой. Жан. Ал ұтылсаң, сенен жаман адам жоқ. Міне, өткен күндердегі қарызым алдымнан шықты. Тамақ іше ғой. Жемеймін бе? Сенің сүйікті тамағың. Жемеймін деймін. Енді не, кешегі тамақ жылтып берейін ба? Жемеймін. Ішпеймін, ұқтың ба? Сау бол. Ас болсын, өзің ішіп ал. Сау бол. Аяқ асты өзгере қалатын. Ішпесең ғой. Негізі ішпегенің де дұрыс қой. Жан. Жан, қарашы жандылар. Қарашы жандылар. Не күледі? Енді түсірбендер жоқ қой жандылардың. Жалаңаш еркектердің жүгіргені күлкілі ме саған? Енді ше. Жоқ, просто енді мыналар да күлкілі ғой, қара. Қарашы жантағы, мынандай видео бар, қара. Кеше қай жеріне келіп еді? Кеше күйеу ішіп келіп, әйелі екеуі қырылып, әйелі балаларды алып кетемін деп еді ғой. Басталған сияқты. Кешегі болған сериясы ғой, бос. Егер тез байып кеткің келсе, ақша тігіп, ақша ұт. Жақсы көретін пирожкаларын пісірдім. Жеп кетші. Жо, рахмет. Руслан, ас адамның арқаны. Ас адамның арқаны емес, арқауы. Арқаннан жегеннен кейін болады. Хелло. Как раз арқаны дайындап қойған екен, жегендер бар. Арқан? Айта береді десек. Нан жеу керек қой, тез-тез.
Руся, келе ғой тамағыш. Ішпейм. Соңғы сені отырған ақшам ставкаға тігіп жібер. Енді қарыздардан қалай құтыламын? Руслан. Осы саған соңғы уақытта не болып жүр? Әлде мен істеген тамақтарым намай жүр ма? Мүмкін. Қой, шынмен ба? Намай жүр ма? Мүмкін. Осы сен шынмен де тоқал алайын деп жүрген жоқсың ба? Мүмкін. Түу, Руслан! Дұрыстап сөйлесші менімен. Мүмкін, мүмкін деген сөзден басқа сөз білесің ба? Мүмкін. Руслан! Не мүмкін? Өмірде бәрі мүмкін. Қойшысы. Қоймамды мүмкін. Қойыңшы. Қойымды мүмкін. Кетсім жүр. Енді жанар представляешь? Оны деген, не то, что үйленген күніміз, қалай таныстық, қашан танысқанымыз есінде жоқ. Ұмытып қалған. О, қойшы, Айнұр. Қаншама жыл өтіп кетті ғой. Біле білсең, еркектердің памяті онша емес болып келеді. Вот кеше болған нәрсені бүгін сұрасаң, ұмытып қалса, таң қалғанға жетпейді. Алло? Иә? 1998 ғой? Бразилия мен Франция ойнайды, Зидан екі гол салады ғой қатардан. Франция өтіп кетеді. Ана 2012-2013 лига чемпионы бар ғой. Ол кезде Бавария мен Боруссия ойнайды ғой. Иә. 25 май күні как раз. Роббен салады ғой победный голды. Иә. Қалай енді? Как раз класстастармен көріскен кезде емес пе? Сен тырнағың Ауру, үшінші тырнағының астына зануды кіріп кетіп ағаш. Соны жұлдық қой, мен пинцетпен алдым ғой, білесің бе? Руслан. Руслан. Ей, қойшы. Жон. Жон. Не болды? Сен осы неге екеуміз түскен фотоны инстаграмға салмайсың? Қойшы, не деп салам, қызғанам мен. Оның үстіне менің подписчиктерімді аз инстаграмда. Сонда сенде мен подписчиктарыңа қызғанасың ба? Иә, қызғанам, ұқсас болды. Жан, мен деген Төреғали Төрәлінің конкурсына қатысып отқан ғой. Маған лайк басып жіберші. Осы Төреғали андай конкурс ұйымдастырса екен, күйеуіне маза беретін, ұйқы беретін, тым мазасын алмайтын конкурс ұйымдастырса екен. Өзім ақ басып аламын сен атыңнан. Руслан! Руслан, тұршы! Руслан! Тұршы, мен дегенше конкурсқа қатысып, ақша ұтып алдым. Соны саған лақтырдым барып, шеші баш әйтсе банк ұстап қалады. Тұра қойш. Нап, шешініп жатсың? Мен шештім. Киіміңде емес, банктан барып ақшаны шешіп ал деймін. Ой, ен нап, киініп жатсың. Сен есің дұрыс ба? Суға жүзігі не деп тігіп жүрсің? Суға жүзік бәді. Су жұтық болады деп тіктің ба? Қуасың сен бар ғой? Ә, көше сен. Өзім басым қатып отырса. Айнұрға не айтам? Енді не істейм? Ей, сен мен сияқты досың бар кезде уайымдамасаш, идея пачкасымен жатыр ғой. Бүйтесің. Ақшаны шештің дейсің дұрыс ба?
Akşan çeşip jolda ketken kezde, букмекердин алдына барган кезде түшүрүп алдым дейсиз. Зато ойнаган жоксуң. Я кош. Кеттим мен, давай. Сен кетип бара жатып, букмекерге кирмейт дегенге канча коэффициент берип турган билесиң ба? 336 коэффициент берип тур. Кирмейми, ойномайм. Ойнойсуң го. Инсайда мен ойномайм. Я ойнойсуң го. Ойномайм дейм мен. Валлахи биллахи деши. 5000 теңге менен телефон менен болмаса ба ойномайм. 5000 теңге деген сол ойномоо мен. Палибом ойноп турсун кечке. Кешириңиз. Бирок бутылк шөлдө өлүп баратам, өтүп кетсем болом ба? Саламатсызбы? Мыналарды эсептеп, кокуска лактарга коесузбу? Сенин эсиң дурус ба? Мен сени өстү деп жүрсөм, не билдиргесиң сен? Кечириңиз. Жаңадан бери карап отурмун, эми балага булай катып турсууга болмайтын сыяктуу энди. Ой, сиз не билдирген билмейсиз го? Ой, эми не билдирсе да энди баары бала болот. Ойнойт, бирдеңен билдирет энди. Коёт го, баарыбыз да бала болдук энди. Катып турсуңбу эми балага али? Эми карамайсызбы не билдиргенин? Ё-моё. Э, балага карамайсың ба сен? Не мына кичкене бир адамда контроль деген атанын баласына деген бир болу керек го жоопкерчилик. Жасап бериңдер эми мына кыста какаймыз го мына деген. Кардын баары ишке кирет го мынанын. Мэ. Болмайтпы? Бала Сергит акеси болмай чыкты го. Койш, сонда акеси ким экен? Акесин энди айтат. Ана кыз бар го. Сонун үчүн жигит тыштап кетеди го бүгүн. Мэ, ана кызга деген обал болупту го ия. Реклама. Мэ, Руслан, кандай реклама туура кызык жерине келген кезде. Бүкүл кайфты бузуп. Эй, не болуп атыр? Сону айтып атыр. Маган эмне кылдыйсың? Керек па? Өзүң көрбө, түшүндүң бе? Жан, мен калжындадым, койшу. Жа. Алло, Жанар. Тез срочно 7-нче арнаны кошчу. Давай. Ага, давай. Любое время. Ой, не волнуйся. Руслан! Айттым саган бала. Көлек ала салайыкшы деп. Ой, көлегин деген 15 000 теңге. Мына 150 ак теңге го, ишең етпес энди. Сонда да, көрдүң ба? Көлек алганда мына мороженое сатып алып ичип катпайтын эдик. Жүрүп кеттик анда. Кайда көлек алабыз ба? Мороженое. Ой. Жан. Бүгүн шай экебиз. Далага чыгып, мороженое жеп кайтайбыз. Жарайт, барайык. Ким ба? Арине. Кашан чыгабыз? Алло. Алло, досум. Отурушка барасың ба? Аа, басмайын жырмырза. Аха, сиз ба? Билмейм даже. Аа, касында Айнур отурмун. Арине, арине. Эй, сол мырзаң менен баруу керек болуптур да кечке. Ну энди эгер жумуш жөнүндө болсо міндетті түрде барам го. Давай, слабый. Олай демеңиз, үй деп айтпа, о не дегениңиз. Ага, жакшы. Не дейт бас менеджер мырза? Кечкисин отурус дей ма? Рус? Рус? Маған почтаңды бересің ба? Жейма. Мына жақта жаңадан тіркелгендерге ше скидка беріп жатыр екен. Е, мен бердім ғой саған, сен тіркедің ғой. А, да? Мен өзім де тіркеп қойыппын. Мамам почтасы қандай? Сен мамам почтасы... Не ғой? Енемес кене, собачка, точка ру. Қандай күлкілі, а? Енді не, Лизада почта бар деп ойладың ба? Өз енеме мамам дым білмейді деп ойлап отырсың ба? Қазір көресің, мамаға звондаймын. Бизнес лети ғой. Алло, мам? Мам, почтаңыздың адресін бересіз ба?
Адрес дейсін бе? Жил 98. Жоқ, мама, андай интернетте почта болады ғой. Собачкадан басталатын .com. Доча, сен өзің жақсы білесің ғой, мен үй тұстамаймын ғой. Ту, мам, жарайды, давайте. Жақсы. Странно. Собачка дейді ғой. Не? Не, бизнес-леди почта не екен білмейм екен. Аш енді. Не, енемес кене собачка.ру деп. Кәсіптен маман ашам сөйтіп. Әй, көріп отырмын ғой. Қазір ана Элиф үйінен шығады, жоғалып кетеді. Ағасы барады да бақшадан тауып алып келеді, сосын ағасының бәрі кешіреді. Бұл сарырық, ұйықтап та көре бересің бе? Сериал ғой. Әй, көріп отырмын ғой. Құлан, қалайсың? Мынаны бір клиенттен алып қойым, үйге апарып бересіш. Келіп тұрсың, апарсай бар. Ой, мен қолым босамай тұрмын, апарасыш. Ой, келіп тұрсың, көтерде апарып тұрсам мен. Аға болсаң үшін, не істеп жатсыз? Міне, болды, болды, кетеміз, кетеміз, болды. Апарып бересі ал. Әр, Руслан, ақшаны қайтаратымақ келді. Жеттер, болмай адыр бір күн, ә? Бір күн дейді. Біз саған банктен келдік міне? Жо, жеттер, нөл, мен ұстамын. Жеттер, бір күн тауып берем. Бір күн емес, бір сағат уақыт береміз. Бір сағатын ішіне ақшаны алып келмесен, неге кіреміз? Құтынбай, құтынбай деймісің. Енді не істесем болады? Налған ақшамның кесірі Айнаға тек бетуде мүмкін. Айнаға отсымын, әне деп жауап берем. Қайда жүрсің? Сонда сам амайсың. Ақша не қылдың, алдың ба? Паролды ұмытқан жоқсың ба? Отсымыңа саған телефон алдың ба? Шыменде ма? Сыйлық қамасында? Тықтай тұршы! Алло? Жанара, прикинь, мам бүгін ұрыс телефон сыйлады ғой. Рахмет. Давай сосын звондайын ә саған. Так, звондадың. Болды ғой, қой шеш. Осы мен 89-шы адамға звондаватсың, ол жарайды ғой. Ту, Жан, енді сені маған телефон сыйлағаның мақтануға тұрарлық болып тұр ғой. Сене көріп атсын? Суға жүзу... Жәнсің өз қайтадан ставқы тігіп жүрген жоқсың ба? Қайдағы ставқы құмай өтірші өз. Не деп қоям мен? Ауа жетпей суға батты деп қоям ба ставқыны? Ауа, жүрет. Бәсе. Және? Кекеміз болдан айтсымыз. Әне деген штабыз саған? Не болды сұншама? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Капитан Заманбек Қуатыч. Е, айта беріңіз. Так, мен жоғалған телефон іздеп жүрдім. Программа сіздің үйді көрсетті тұр. Значит, андағы программаңыз Қуат? Нау бол біздің үйді көрсетті. Кешіріңіз, бұл программа ешқашан қумаған. Сондықтан мына телефонды қайтарыңыз. Қайтармайым, бұл менің телефоным. Бұның иесі басқа кісі. Қайтарыңыз? Бұның иесі мен. Қалай қайтарам? Не отыр? Жан, айтшы мына кісіге келіп алып, телефоныңыз ұрланған қайтарыңыз дейді маған. Қайтармайым бұл менікі. Картаны түсіндірем ба, бара ғой. Қойшы, Руслан, түсіндірудің қажеті жоқ. Негізі телефон менікі, оның қатысы жоқ, негізі әйелім ғой. Менікі ол телефон маған сыйлаған. Так, қазір барлықтарыңыз бөлімшеге барамыз. Жүріңіз, түсініктеме жазасыздар. Руслан, негізінде ол баста негізі маған жағалай берген ғой телефонды, осы кісі берген ғой маған. Жоқ. Қалай, Руслан? Негізінде қалай. Так, тоқтаң.
Қазір шеуіңізде бөлімшеге барасыздар. Кеттік. Түсінтеме жазамыз. Қандай бөлімше? Жинал, жинал тезірек. Иә, Осман. Аңғар ғой, тоқта. Тоқта. Мыналар розыста жүр. Қозғалма. Телефон. Стар. Балайкүм. Жаңа байға ашыңыз. Байға. Қозғалма. Мама. Бол-бол, тез-тез, өзің немесің мыналарды байла. Қозғалма. Сендер де қозғалмаңдар. Мен. Бөлімшеге барамыз. Сау. Салдыңдар ма, мұңбағандар? Бол. Болсаңыз жаңа байға. Кеттік. Шық. Ақындап. Давай, тоқпа шеш. Асықпа. Асықпа. Шық. Кешіріңдер. Болды ез. Аға заттарыңыз алып қойды. Әкел. Кешіріңіз. Руслан, сен сонда қайтадан сол ставкаларыңды қойып жүрдің ба? Иә, енді не істеймін, менде басқа вариант болды ма? Ай, егер ана екеуінен құтылмасам, саған да кесір тиіп кете ме деп қорыққан жоқпын ба? Егер менде басқа вариант болса, ставка тікпеймін ғой мен. Жарайды, қоя берші бол. Шай ғой, шай жейді. Бастысы қарыздарынан құтылдым. Құмар ойынның қызығынан шығу қиын екенін түсіндім. Тығырыққа тірелгенде алып шығады деп ойлайсың ба? Керісінше одан сайын тығып шығармай тастайды. Енді жоламағаным осы ставка болсын. Мендік көк аспан, төмендік кең дала, айналам асқақ таулар, менің байлығым осылар, бірақ сен болмасаң күнім. Айым, жүремін мұңайым, ғаламторларда толғана сені көрген сайы мана қара көздер сенің қаруың сенің қаруыңнан мен таптым ғаза ұшырап сабырлығым кетіп маза жалғызсырап түндерде кештім маза қошы болды мейлі жүрсін саған маңа иілі маған керегі ең биігі маған Тек мен үшін жаралған ең сұлу